وإلى رشد شعبت سمنا ظلم بني وإلى رشد شنا من ربنا أم شئنا وعيبين أمر بندني وإلى أرواح جميع ما شئنا وما شئكم أن الله الغفور الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركته وعلومه ونفعته في الدين والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada ini malam. Kita selalu diberikan macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa kembali yaitu melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Ta'ala. Ialah tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cinta ini. Kemudian antara maghrib dan isya kita menghidupkannya yaitu dengan majelis ilmu, membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syabil Imaniyah, yaitu tentang cabang-cabang iman yang 77 yang ditulis Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantan dalam kitab Kamiyut Tughyan. Mudah-mudahan segala amalia-amalia kita mulai pagi, siang, sore sampai malam hari ini semuanya diterima Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Selamat barataan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Ta'ala, kita masih membicarakan tentang cabang iman yang ke-71, ialah masih membicarakan masalah zuhud. Sudah kita sebutkan beberapa minggu yang lalu tentang zuhud itu artinya kada talalu mengambil lawan dunia kecuali nang gasan akhirat, apalagi itu mengganggu ibadah, mengganggu agama, maka disuruh kita itu zuhud, sadang-sadang aja, saparlu-parlunya aja. Nah, itu sambungannya pula. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala lamma khalaqad dunya a'rada 'alaiha thumma qala wa izzati wa jalali la unzilannaka illa bi syirari khalqi. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya manakala Allah Subhanahu wa taala menciptakan dunia, ia berpaling daripadanya seraya berkata, ujar Tuhan, demi zat kemuliaanku dan kebesaranku, aku tidak turunkan engkau kecuali kepada orang-orang yang jahat daripada makhlukku. Ujar Tuhan, ujar Nabi nih, Allah Ta'ala ketika maulah dunia nih, kan dunia ini memang ulahan Tuhan ya, Bang, ya Allah, ulahan Allah Ta'ala juga, gasan jadi ujian kita nih. Ujar Nabi, ketika Allah Ta'ala maulah dunia, Allah kada melihat lawan dunia ta. Jadi memang Allah Ta'ala kada katuju lawan ulahan seorang mudahnya kayak itu Tuhan. Nah, memang Allah Ta'ala ya tadi maulah supaya jadi kita gesan ujian gesan kita nih. Tandanya artinya Tuhan tuh kada katuju. Nah, ujar Tuhan apa? Demi kebesaranku, demi zat kemuliaanku dan kebesaranku, la unzilannaka, aku tidak turunkan, aku tidak letakkan engkau wahai dunia,
kecuali makhluk-makhluk kunang jahat, kecuali orang-orang yang jahat daripada makhluk. Artinya orang nang marabutakan ikam ini, orang nang bertugas lawan ikam ini adalah orang-orang nang makhluk-makhluk kunang jahat nang kada tahu di agama. Jadi artinya itu apa ya? Artinya kita boleh kita ambil dunia nih mau kada mau bang ya Allah selama kita dalam dunia nih. Kada kawa kada kalau misalnya mbah mendengar kisah nang kayak ini ampih begawi. Ada lagi sudah pokoknya rumah dijuali, tanah dijuali, bebini ampih. Nah mulai hari ini nak kayak kita ada lagi sudah abah lain abah ikam lagi ke masing-masing kam di dunia berataan jauh. Kada juga nah kayak itu ya Allah. Nah sudah kita sebutkan sudah artinya kita lawan dunia ini menanggapinya biasa aja tuh sakadarnya aja, sekadar kita cukup mayu makan, sekadar cukup kita kawa sembahyang, kita jalani dunia tapi kesan akhirat gitu nah. Nukar kendaraan misalnya mengumpulkan duit nih ya kalau mengumpulkan duit juga kan nukar kendaraan tuh, nukar sepeda motor misalnya hendak menukar nih mau begawi nih dunia juga nah itu ngarannya tapi kesan akhirat begawi aja. Buktinya kita gesan akhirat kita pas waktu orang azan, pas waktu kita orang panggilan nang pengajian, pas ada nang majelis agama, ada majelis ilmu, nang dunia tadi itu kita stop dahulu, istirahat dahulu. Nah kita palingakan ya kada kawa sebenarnya hari jaulan 3 kali seminggu barang, kada kawa 3 kali seminggu sekali barang harus ada. Membuktikan kita dunia gesan akhirat nang kayak itu nah. Imbah tatukar kendaraan dasar bujur juga ya kita bawa pengajian juga ya misalnya ke masjid ya algisan silaturahim. Nah jadi kendaraan tadi berputar bannya minyaknya segala mesinnya itu semuanya jadi pahala jadi napa ya jadi nang akhirat barataan kan itu keuntungannya kita nih lah jadi umat Muhammad nih ada niat baik kita tuh dicatat Tuhan sudah. Tadi pengajian ibu-ibu jadi ujar Nabi nih lah ujar Nabi nih siapa nang pagi-pagi hari siapa nang bersubuh-subuh berniat inya nang ini nih kada menzalim orang seharian bangun guring pian dan ujar Nabi dalam kitab Nasul Ibad telah bangun guring kita berniat di hati ya Allah hari ini aku kada hakun menzalim orang. Hari ini aku kada hakun menyakiti orang. Siapakah pokoknya kada tuh bang sudah. Nah itu aja Nabi kita Allah ampuni dosa sama laman kita tuh diampuni. Subuh tadi kita subuh nih kita berniat misalnya kan menghadap matahari nih matahari pecang subuh sembahyang subuh lalu pacangan siang. Jadi kita imbah bangun guring duduk di kalambu duduk di ranjang beranjang. Nah duduk jadi kita ya Allah hari ini nah hari esok hari Sabtu. Jadi mulai aku berniat kada hakun menyakiti orang, kada hakun menzalimi orang. Pokoknya siapakah yang menyakiti aku, siapakah aku maafi dan aku kada menyakiti orang. Maka ujian Nabi kita Allah ampuni sama laman dosa kita tadi itu. Sama laman mulai nang itu kita ampuni Tuhan. Kalau ada dosa. Imbah itu pulang ujian Nabi pulang. Siapa nang berpagi-pagi hari berniat menolongi orang dan mengabulkan hajat orang. Subuh bangun guring tadi nih. Jadi gabung aja jadi 3. Ini amalan hanyar nih biar nih kita nih. Ya Allah, siapa pokoknya hari ini aku kada hakun menzalim orang, aku dah menyakiti orang. Pokoknya aku hari ini hendak berbuat baik aja. Siapa nang perlu bantuan ku bantu, siapa nang perlu ku tolongi, siapa nang minta kabulkan hajat ku kabulkan hajatnya. Berniat pagi itu sebelum sembahyang subuh tadi, maka ujian Nabi kita Allah tulis apa ya sama dengan bahaji nang mabrur. Itu hadis Nabi ada ya. Paham niatnya nih ya Allah niatnya nih kita jadi hari ini nah esok nah hari Sabtu nah aku berniat hendak menolongi orang bila ada orang nang minta bantuan ku tolongi siapa nah minta kabulkan hajat ku bantu siapa nah minta ku kabulkan hajatnya bersuara nang itu aja di hati nih itu sudah malaikat seharian ditulisnya kita sakaya sama dengan bahaji nang diterima Allah. Nah jadi kan dunia juga pandang itu tuh ya kalau kita hidup di dunia juga nih tapi nilainya akhirat. Nah,
Jadi kita permainkan dunia yang ini, jangan dunia yang mempermainkan kita. Nah, jadi kayak itu bang, sudah ada orang rajin tulan pangarannya. Ya tadi dapat duit kita tukarakan gesan salamatan, niat rumah mau ulah supaya napa niatnya mulah rumah nih, gesan keluarga Allah nabe ilang, kayak pulang mun hendak salamatan nyaman. Itu aja ketika kita mau ucapkan nangka itu toh, itu jadi akhirat sudah. Dan dibuktikan pulang pas kita salamatan, ya kalau kita karena yasinan nih. Nah ditarik pian nih, kenapa maka ditarik orangnya ditarik. Nah bahamburan rumah tahu lah. Nah maka semalam niat semalam lagi mau ulah rumah ya kalau lor nyaman kena rumah gana nih kalau warga datangan mana yasinan di rumah kita aja, ada tuan guru datang wadah kita di makanan wadah kita aja makanannya. Misalnya tuan guru datang aja panitia langgar, panitia masjid Pak Jiai nih guru si datang nih ceramah wadah kita rencana nih imba Isa. Nah sini tuh maghrib datang sudah, bawa kawadah haji si aja udah kau aja. Maka seorang berniat baharit, nah itu mendustai niat ngarannya, mendustai hati ngarannya. Itu kada kawa kita kada lagi sudah Tuhan beri sudah bila kita ini mendustai hati kita seorang aja. Ujar guru kami dahulu, bila kita ini rancak mendustai hati, maka hati nang ini kada lakon lagi dikabulakan, hajat kita kada dikabulakan hati lagi. Ku hendak mangan sop jar. Kada mau kabul tuh bang sudah, tiwas mendustainya terus. Nah itu jadi sebagian telah. Nah jadi ujar Tuhan, ujar Nabi, Allah Ta'ala ketika menciptakan dunia ini Tuhan jaka kita adalah maulah sesuatu nak ada melihat, artinya nangin aku dah hakon badannya, cuma ini ujian aja mah. Aku tempatkan ya Nabi kita, aku ya Tuhan, demi kebesaranku dan kemuliaanku, la unzilannaka, tidak aku tempatkan, tidak aku turunkan engkau wahai dunia kecuali kepada makhluk nak ada bagus. Nah, jadi mun orang mengajar dunia terus itu jatuhan makhluk pun kada bagus. Nah, tapi ya tadi kita bang kayak apa supaya jangan disambat makhluk yang kada bagus nih. Ya kita mengajar dunia niatnya diperbaiki dan sadang-sadang aja. Dan sadang-sadang tentunya jangan sampai tertinggal kewajiban kita lawan Allah Ta'ala. Kemudian jar Nabi laukanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syarbata ma'in. Seandainya dunia ada nilainya di sisi Allah setimbang sayap nyamuk, niscaya tidak akan ia tuangi air, niscaya ia tidak tuangi orang kafir sekalipun seteguk air. Seandainya dunia ini berharga, bernilai, walaupun setimbang sayap nyamuk. Sayap nyamuk ini kan ringan benar nih, tapi mun ditimbang ada juga tuh anunya berapa mili kah? Ya kalau ada aja nilainya nih, seandainya nih ada aja juga kayaknya orang berjual emas tuh kan sedikit gennya, ketahuan anunya sedikit aja. Tabuat tipi pijit seikung situ bergantung. Belayan timbangannya sudah. Seandainya tuh nilai dunia nih ada bernilai walaupun nakai sayap nyamuk, aku je Tuhan kada ku bari itu pang lawan orang kafir tuh kada ku bari. Ada ku bari itu pang dunia orang kafir tuh kada ku bari akan orang beriman badataan seandainya berharga, tapi berhubung kada berharga marah buahnya mah ambil. Makanya kita kada usah behiri lawan orang-orang mana tuh. Marahnya memangnya dasar cipta dunia, dasar apa? Dasar surganya sudah. Ya Allah. Ad-dunya apa? Sijnul mu'min wa jannatul kafir. Surga itu penjara orang bagi orang beriman dan surga bagi orang kafir. Memang dimudahkan Tuhan. Bahyang kakada kayaknya. Maasi kakada kayaknya. Nya orang kafir itu nyaman-nyaman. Dinyamani di dalam dunia. Kenapa? Ya karena dunia ini Tuhan kada ada harganya, marah buatnya. Kita jangan, kita ambil yang berharga aja. Ya nak. Ya jangan Habib nang di Habib Taufik nih. Ujar Habib Taufik dunia nang ini jesiden nang kayak kakanakan tuh. Ya kalau kayak kita bahari ini bumuturan yang lah. Bumuturan nah. Bumuturan macam-macam gembira kada bermainan.
kada ingat bulik lagi, padahal baharga kada memuturan tuh. Sudah kita ganal nih. Kita ini main pangin tuh aja. Padahal seorang main gitu juga bahari. Kan? Mainan-main kekanakan tuh. Kita kadang-kadang astagfirullahaladzim, ayo nak bulik nah, indah main bulik indah aja. Padahalnya mainannya tuh ya Allah belogo aja, kada baharga nah itu tuh. Seharian kada bulik dipermainkan oleh logo, dipermainkan bakali kirannya. Mandi di bulan naknya. Jangka pang penyuliding, banyak di bulan nak mandian. Wah, dudung suraannya lagi yang lagi belum ada nang water bomb segala macam-macam tuh. Bila hari hujan mah. Nah, jadi orang di hulu sungai itu piana banjir tuh ketujuh aja orang. Biasain nang kayak itu tuh rumah nyaman lagi baju jukungan yang lanting diulah mah bahagianya yang di ayunan di pohon dahan manfaat ada guguran ke sungayan. Imbas sudah kita ganal yang apa yo nak boleh jangan apa main gitu iya seorang kan bahari kayak itu juga. Nah dunia nah ini aja sih imbah sudah kita nih mulah rumah ya kalau dunia nih mulah rumah mulah ini nak kemana-mana. Nah dipermainkan oleh nang keadaan kita dalam dunia ini. Imbah sudah kita pindah, imbah kita sudah ke rumah asli kita, ada lagi lah bayangan-bayangan nang mana rumahnya meiga warai mana pian bini pian mana ada nama macari sudah rumah pian mana tuh buan warisan buan anak-anaknya sidang terus kenapa nih rumah nih jual aja kah mama kada ada jual lagi abah kada ada jual lagi sudah kan dirabutakannya seorang maka tuhuk mau ulah bahari wani kada bayar sembahyangan wani kada suah pengajian ya kalau nukar mobil, nukar ini halaman dulu sih. Banyak kita melihatkan pian orang-orang nang kaya itu nang kita nih lah melihat nang mulah bersaing dapat rumah kada lawas meninggal. Kita tinggal nang bini aja lagi. Nang bini ini hidup surangan pulang, hidup surangan. Rumah saking ganalan tadi dia di atas tuh kamar siapa, Bu? Ada nang meisi ya guru. Itu Bang di situ tuh Bang. Ada dia juga kan ganalnya. Nah apalagi pian bahari dalam hati ini meulah gana-ganalnya orang mun berdua anak neng itu tuh cukup pai sabu buah cukup dua buah cukup pai ya kalau tapi anak gana imbah mau ulah meninggal nang bini pulang hidup kan yang nang bini surangan nang ini nyamat patah sayap sudah laki kada ada lagi jadi sabalah sayap kada ada lagi sudah kada lawas innalillahi wa inna ilaihi rajiun meninggal juga nang laki nah anak pulang nah anak nang ini udah akun lagi berumah nih intinya ini pindah sudah dengan bininya nya ada bisi rumah surang sudah anak kita nih sudah bisi rumahnya menyiwa bukan menyiwa bisi perumahan surang sudah itu rumah kita nih Bang kada nakun yang diambil lagi sudah kada nakun diambil lagi sudah hancur paculan kacanya kadang-kadang ini nah kayak itu Bang sudah jadi kita ya tuh Bang mun kita nang kada beingat-ingat rumah kita nang asli yaitu surga tuh nah rumah kita nang asli mun kita kada ingat kebulik ke situ ya kayaknya kada bisi rumah kita udah habis diambil orang di akhirat ya Allah mana rumah ulun ya Tuhan ada jakai kamu ulah rumah semalam adalah berumah lah adalah sudah menyiapkan lah bayang lah adalah puasa lah adalah sedekah adalah segala kebaikan-kebaikan pengajian suah lah udah suah aku aja jadi rumah hikam kada ada ayo aja dulu hadangnya kiamat dulu di mana rumah hikam diandakin nah jadi ujar ulama apa ya ujar Nabi nih seandainya dunia itu berharga kada diberiakan lawan orang yang lain Allah beriakan lawan orang beriman berhubung kada berharga marah buahnya mengambil kita rumah kita kaina dan masuk surga barataan gitu. Nah harus sadar kita nangka itu apalagi apalah ya tadi lu nih mun kita nih sudah tuaan sudah mun orang anom masih nangkaina anom masih ya ada harapan banyak umur lagi ya kalau ayuhan apakah hendak gawi dulu tapi kalau sudah tua sudah jangan terlalu lagi nang apa ngarannya tuh nini gaul kai gaul masih nak ketujuh masih nang jadi bos nang kisah nang bertato tangan masih padahal talurut barataan salawar gen talurut sudah kada sadar aja masih bila tumbuh si singot pina bahuban disamir sidin pulang
pindah rambut, pindah behuban, bersamir pulang. Jadi kan tak kelihatan lagi sudah bahwa seorang itu Tuhan sudah. Nah, maka bila sudah Tuhan ini nih, parak sudah sampai kita, parak dijemput sudah, jemputan parak sudah. Nah, jadi kita bila sudah dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah rumah nang asli kita. Rumah nang asli, bulik. Makanya ngarannya kembali ke rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rajiun untuk kembali, bulik sudah. Sini aja Tuhan, sedang ayo bulikan. Sanja sudah, ayo kakanakan, ayo nih jam 5:30 sudah, ayo naikan ya. Sanja sudah jurang, sedang dikancingi lawang, dikancingi sudah. Itu istilahnya. Hikayat pulang. Suatu ketika Nabi Isa alaihissalatu wassalam musafir bersama satu orang sahabatnya. Nabi Isa nih musafir. Memang Nabi Isa ini riwayat menyebutkan Nabi nang kada bisi rumah. Sini kada bisi rumah, sini bajalan aja, bajalan terus. Tulak lawan murid. Dan mereka membawa bekal 3 biji roti. Maka sampailah mereka di pinggir sungai, saraya duduk keduanya memakan roti yang dibawanya. Nabi Musa nih, Nabi Isa membawa roti, orangnya berdua membawa 3. Nih, ini bisa makanan istirahat dulu kita. Nah, makan. Dan tersisalah 1 biji roti, kan 3 tadi ya, orangnya berdua, bawa roti 3, 2 sebuting seorang, samping kita tinggal sebuting. Maka memakan roti, sungai seraya duduk keduanya, dan tersisalah 1 biji roti. Maka Nabi Isa berdiri ke pinggir sungai itu sambil minum. Nah, lalu Nabi Isa sudah makan roti ke pinggir sungai, nah nil banyu minum yang Allah. Kemudian ia kembali dan ia dapati bahwa rotinya sudah hilang. Jadi nang roti nang sabiji tadi nih, nang gesan kaina nih, hilang sekalinya. Bah Nabi Isa berbulik, mana roti kita tadi? Tahu, ini berduanya hilang sebuteng. Kita nggak ada makan, dia ulun ya. Ya pas berbulik hilang. Maka bertanya Nabi Isa kepada muridnya, siapa yang memakan roti? Roti kita mana tadi ya? Kita nggak makan, ada kamu kan? Jadi murid, aku tidak tahu, ulun ya. Kira-kira siapa yang makannya leh? Kita nih berjalan berdua ya, kalau hilang iwak sikong, siapa lagi antara nang berdua tuh bang sudah ya, kalau antara nang berdua tuh bang nggak ada ulun atau pian berdua tuh. Jadi mun pian kada mengaku, ulun kada mengaku, hantu berarti kada mungkin secara akalnya nih kada tahu jadi si murid nih, ulun kada mengambil roti pian. Iya aja Nabi Isa kayak itu. Maka berangkatlah ia bersama muridnya, maka di tengah jalan mereka bertemu kijang yang membawa anaknya. Maka Nabi Isa memanggil kijang itu dan mengambilnya, kemudian menyembelihnya dan memanggangnya, dan makanlah mereka berdua akan daging kijang itu. Kemudian Nabi Isa berkata kepada anak kijang itu, berdirilah dengan izin Allah. Maka ia berdiri dan pergi. Pas murid tulakan berjalan, ada kijang bawa anaknya. Sini aja Nabi Isa. Nah, beparak kijang tadi. Berabah pulang. Sumbali sidin berdiam aja. Imbas sudah tuntung makan daging kijang dipanggang nih, masak nih. Nah, wahai tulang kijang, berdiri, bangun. Jadi kijang pulang, ayo berangkat. Nah, jaka amun wali itu karamat ngaran yang lah. Amun wali itu mukjizat. Lalu Nabi Isa nih kisahnya nih lah. Aku bertanya kepada engkau, dan engkau sudah melihat tanda-tanda kekuasaan Allah, siapakah yang memakan roti itu? Jadi jenang Nabi Isa, kita tadi berjalanan kalau lalu ada tadi kamu melihat sudah kehebatanku, aku nih nabi tahulah. Nah, melihat ikam sudah kijang nang kita makan tadi hidup pulang bahasa, aku nak tahu loh ikam. Siapa yang makan roti kita tadi itu siapa? Sekalinya si murid nih bocah pulang, aku tidak tahu. Ladi, tahu loh ya. Astagfirullahaladzim, melihat sudah. Mun kita takutan, mun kawan sakti ya kalau kada mengaku aja masih takutan kita. Tapi si murid Nabi Isa itu kada mengaku aja masih, kada tahu loh.
Terus berjalan pulang sampai mereka ke pinggir sungai dan Nabi Isa memegang tangan muridnya dan membawanya menyeberang sungai itu, dan berjalanlah mereka di atas air untuk melewati sungai itu. Nah, nyeberang sungai kita aja Nabi Isa nyeberang sana. Makanya apa kita nyeberang nih? Iya pingkut nih. Ya lah. Mun pian bepingkut hilang supi kopiah. Sini jangannya hilang surga. Nah, bepingkut berjalan. Kada basah nyebrang ya Nabi ya Allah. Lalu kisahnya di sinilah. Nah, Nabi Isa ikam melihat kalau sudah aku ini bisa membawa ikam kada basah batis ikam kada lamas. Mun ikam nyebrang sungai mencirup tupang sudah. Nah, aku betakon nang kadua nah. Siapa ya makan roti kita tadi leh? Siapa? Jadi Nabi aja anak buahnya ini menjawab, la adri, aku tidak tahu. Tahu lu bujuran lu lillahi ta'ala jakapnya lu ndede lain tahu lah tahu. Siapa yuk kira-kira limun berduaan nyali kita mun sawat bungul ban aja kita kawan kita kada mengakun ini. Nabi Isa sabar aja sabar. Kawan yang bunguli kada mengaku pulang, badusta pulang. Nyata-nyata melihat sudah kehebatan Allah Ta'ala, kehebatan Nabi Isa, mukjizat Nabi Isa keluar sudah. Kau menghidupkan orang mati, kau menghidupkan binatang tadi berjalan pulang bahasa, kemudian pulang kau menyeberang sungai pulang. Nah, kemudian Nabi Isa bertanya sudah, maka sampailah mereka ke padang pasir. Dan duduklah Nabi Isa sambil mengumpulkan pasir yang ada di sekitarnya dan membagi-bagi menjadi 3 tumpukan seraya berkata, jadilah emas dengan izin Allah. Maka pasir itu seketika berubah menjadi tumpukan emas. Nah, duduk kawan berdua tadi, roti habis dia kadang dimakan lagi sudah. Lalu Nabi Isa pasir aja ya Nabi nih, kadang wali kan bisa nangka itu ya Allah. Nah, kumpulakan, jadilah emas 3 tumpukan nenggono tadi nih, mengkilap emas 3 tumpukan. Nah, melihat si murid makan roti tadi nih, nangkar mengaku tadi nih. Jadi Nabi Isa 1 tumpukan, nah ini emas nih tahu ya, kalau emas nih, ini gesan aku jisidin. 1 tumpukan gesan ikam, 1 tumpukan lagi gesan memakan roti kita tadi. Nah ini gesan aku, ini 1 tumpuk nih gesan aku emas aku nih. Ini 1 tumpuknya pun ikam. Nang sabuting nang ini gesan siapa nang memakan roti tadi siapakah? Jatahinya. Melihat nangka itu maka berkata muridnya, akulah yang memakan roti tadi jangan. Bungol benar nangka ini nih. Melihat mukjizat kada percaya. Bisa terbang, bisa berkunjung, bisa kada besah, bisa nang nyubarang di laut. Kada mengaku. Kada tapakai kesaktian. Ya kalau nang kau mau ubah nu kada tapakai. Dapatnya ini. Dapatnya emas, harau sekalinya kan itu tak. Akulah yang memakan roti tadi jangan, masya Allah. Maka berkata Nabi Isa, ambil saja semuanya untuk engkau dan kita berpisah mulai sekarang. Muar sudah Nabi Isa, sudah tuh sabar sudah. Ya Allah, kuat benar dunia ini pian tarikannya. Janji-janji Allah Ta'ala kita kias pulang ya Allah. Kayak kita sembahyang nih lah, itu kan itu pasti dah. Ada janjinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa nang beramal saleh, siapa nang sembahyang, siapa ini surga aja Tuhan, hidupnya nyaman. Kemudian pulang Allah beri rezeki ini kan janji-janji Tuhan tuh. Kita pakai. Pas ada kita coba pian mau makan, ketua mau makan. Insyaallah kita mulai malam Sabtu depan. Siapa yang hadir pengajian Ustaz Abror maka dapat voucher senilai 25.000 aja. Aku yakin ini hibak orangnya. Sudah ulun pernah melihat sudah nangka itu sudah terbukti sudah jalan. Ulun ngecak mengisahkan tuh nangka itu di mana-mana. Aku naik pengajian ya mun tulak pengajian. Menigera itu ada ulihan di pasarnya tahu aja.
pahadangan duduk mulai maghrib sampai isya nih. Aku duduk di pasar, nah berjualan di sini 300 nyata dapat. Duduk di pengajian dapat napa aja sih dia. Dapat wali untuk kayak paling. Nah itu pikirannya, nah ini nih pikiran siapa itu? Ya jualan sembahyang di Binuang tuh di wadah nang Subarangan Haji Ija itu, ya Allah di mana di Binuang lo ngarannya itu. Bulikan kami mulai jam 4 subuh mulai sini kan. Sembahyang subuh di Binuang aja mamanya. Hibak mana motor kada lagi. Hibak ulanya subuh Jumat. Sampai ke pelataran, sampai pokoknya sampai ke halaman hibak. 4 ay sembahyang situ sampai tuntung bawirid. Banallah la ilaha. Kada ada yang turunnya. Maju kursi ini luar biasa, masjidnya harap benar nih. Sampai nang habisan dah dah apa aja kita nang dibaca nih. Kada ada yang buliknya. Kada laos berdiri nang di higa lawang. Mau kayai sakabat duit. Nyola sakabat duit nih. Yang keluar silakan nang pintu sini keluaran. Nang di luar tadi pulang ada tukang jaga pulang. Ulun 4 juga sih bertiga kami saparanakan. 4 tahun juga hendak tahu nih. Napa jangan dibagi orang nih. Hanya dapat 10.000 seikung orang. Han kawa manahan sampai tuntung subuh Jumat dah pulang. Itu aja buah pengaron turunan, buah gunung turunan nang bertiga bedang sanak saparanakan 10.000 aja dapat hadiahnya nih. Hibak masjid. Kami dapat bertiga 30. Ya Allah, oh jauh 10.000 seikungan. Luar biasa harga dunia nih, ini 10.000 aja. Yang subuh tadi nih pahala nang jatuhan apa lebih baik daripada dunia serta isinya aja kan kita pakai gitu. Mbak ada nama janjiakan turunan sekampungan. Nah, habis itu turun pada masjid, ya, napa jawabnya sinjal berjalan nih, ban miris, setengah hafal, betul sampai kimpis sampai ke Panambalan, berapa aja kok, 20 kan 30 kan waktu itu, subuh orang belum buka lagi, suruh membuka bedahulu nih, aku orang manuakan cuma talarang, kan habis menambali ban warai. Jadi jarak anak menambah ampun ulun tadi aja 10.000 mana aja tuh Joko Banikam tuh nah ben kita nih kimpis tau lah cuma hendak tahu larang benar sekalinya dunia ini larang benar ayo kalah janji-janji Allah dan Rasulnya tuh kalah kan jadi ini sama nah ini nih melihat karamat melihat mukjizat kata pakai kada siapa mambil roti tahu melihat kau berjalan di sungai siapa mambil roti dia tahu juga umah batu mohon amas nigesan ikam nigesan aku nigesan ambil roti kita ulun mengambilnya jangan muar juga ya bisa jauh jangan bisa pihan kita sudah ambil barataan tuh jatahku bil barataan luar biasa dunia nah. Maka tidak lama setelah Nabi Isa pergi datanglah 2 orang laki-laki menemui murid Nabi Isa itu datang orang Nabi Isa hilang sudah. Sedangkan emas masih bertumpuk di hadapannya umat 3 orang. Sakanya ada orang perampok yang datang bawa parang. Maka keduanya hendak mengambilnya dan membunuhnya. Wah, hendak menimpas sudah si perampok tadi nih. Melihat emas 3 tumpukan di situ. Maka kata murid Nabi Isa, bagaimana kalau kita bagi 3 aja? Kita bagi 3 aja, jangan bunuh ulun hanya bagi 3 aja. Ayo aja. Nah, hakon perampoknya nih. 3 sepenting surang aja kita lah. Jangan bunuh aku, kita ikut bagi aja nah sepenting surang kita. Oke, dudukan bertiga tadi ini. Nah, maka mereka pun setuju dengan usulan itu, maka sudah dudukan situ, maka mengutuslah mereka salah satu di antaranya untuk membeli makanan di kampung. Jadi jenang seikung lapar laikam lah. Lapar kami kembang lapar juga lah. Yuk kita cari nasi nah. Ayo biar bertinggal aja berdua aku nukarnya. Nukar nasi aku nukarnya tulak berjalan sambil berjalan ini berpikir juga nang ini si perampok ini berpikir nah pikirannya aku bunuh aja nang berdua ini sudah aku racuni aja sudah nang berdua nang tinggal yang mana aku dapat berataan aja kan padahal dapat sebuting surang sudah jadi nang menukar nasi nang ini aku racuni nang berdua ini sudah yang mana aku dapat aja cel 3 bungkus silai nasi ini nang 2 bungkus nih nah nih buati kumbantrin lain racun tikus napa nah buati racun situ bungkusan seorang dipisahkan sudah nang berdua ini pecangan mati kawan dibunuh
Namun sudah orang cinta lawan dunia tuh pian kada tahu lagi sudah kawan kah, lawan kah, siapa kadang sanak kan. Nang berdua tadi pulang pandir pulang. Binang berdua, ya nang berdua ini kita bunuh aja kawan yang nama nasi ini. Kita bagi ini, kita bagi kena pun inya nih kita bagi dua kena. Benar malaran nih tahu satu tumpuk nih bagi dua. Ini jalan. Jadi bila datang cocok aja langsung orangnya lagi. Nang buah nasi yang kalau nah makanan terus pencokongnya sudah mati nang buah nasi tadi kasar makan lagi. Dunia nih bungol benar ya Allah, dunia ini membunguli kita. Mati kawan, udah tahu padahal gara-gara amas aja satu tumpuk nih itu dunia aja. Tak sembalihnya diapainya punya mati kawan nang nasi tadi itu kasar makan lagi. Kelaparan parut mungkai nasi ya. Matian juga sekalinya. Dunianya masih ada lagi. Nang kita rabutakan nang bubuhan Fir'aun macam-macam bahannya masih ada lagi dunianya nih. Berapa kali ganti laki sudah dunia yang ini sudah. Berapa kali bercerai sudahnya. Istilahnya tuh. Imbah itu ketinggal matian mayat bertiga di situ bertumpuk bertiga. Kada lawas Nabi Isa berbulik pulang. Jadi Nabi Isa nama inilah keadaan dunia dan orang yang mencintai dunia. Nih, lihati dunia aja sih matian, mati dunianya masih ada lagi. Ya kayak itulah kita nih harus sadar soalnya kita jangan sampai dunia ini membunguli kita. Harus kita coba isi peraturan hidup. Malam Sabtu pengajian, malam Minggu perjalanan, malam Senin pengajian, malam Banjar ini ada aturan kita sudah. Jadi kita hanya dunia ini pian mun kita kada maatur ya maatur. Pian pasti ada kesibukan sudah kita ini pasti ada kesibukan nang kita tuh artinya harus kita tinggalkan pengajian, kita tinggalkan berjamaah, kita tinggalkan silaturahim. Bangun guring itu sudah ada aturannya sudah. Jadi kita maatur. Hari ini pasar belum bilang ke pasar tuh rajin on mamanya tuh lah misalnya. Napa Joko ditukar nih? Kita pasar menyebar lah. Napa dulu Joko dulu rencanakan mulai di rumah napa ditukar? Nukar ayam rencana anak mula sop ya. Ini kita sudah tahu dipikir nang jual wortel sini lawan tuh lengkap lah. Cari nang bajualan itu langsung lawan nang kolnya ada, anunya ada, rempahnya ada. Jadi kita kada bulak-balik. Jadi situ aja duduk ayamnya, Joko ikan nukar ayam, Joko aku nukar ala-alapnya. Udah nukar ayam balik lagi sudah. Aku udah tuntung aja zaman kita. Ini jalan sini. Jalan-jalan warai kan ada yang tukar setengah jam di pasar. Mana ayamnya? Larang-larang aja. Ada yang murahnya aja. Murahan amun nukaran aman gangan makan ayam tuh kada kawa seikungan separuh barang. Hadang-hadang sorok menukar anunya lalapannya gangan supnya sudah anunya nih akolnya sudah nukar sekalinya dihadangi kada jadi gen nukar iwak ini gen sudah aja kalau iwak di gangan sup ada nyaman juga ya kalau maka mah hadang-hadang udah jam-jam sudah tadi. Nah mudah kayak itu kan kita dibungulinya ngarnya padahal nang disuapakan namun sedikit aja jadi udah cari dah mengkawa surangan menyakawa berdua kada usah bertiga kita kenapa ya mahimat waktu tuh nah al waktu kasaipi ujar ulama waktu itu seperti pedang mun kita kada memotong inya nang memotong kita mun kita kada menyudahi kada mau sudah tuh bang sudah ada aja terus nah itu bang sudah kita jadi kita nah pengarannya artinya bukan kita meninggalkan dunia itu kada katuju semuanya kada ambil kesan keperluan akhirat habis kita membicarakan masalah itu kemudian pulang cabang iman yang ke-72 pulang pindah pembicaraan Imam Nawawi Al-Bantani ini. Nah, cabang iman yang ke-72 bersifat ghirah atau cemburu. Nah, jadi cemburu tuh harus ada juga tuh tanda iman. Ujar Nabi al-ghiratu minal iman wal miza'u minan nifaq. Bermula cemburu itu daripada iman dan miza itu daripada sifat munafik. Yakni masuk seorang laki-laki kepada istrinya kemudian bersunyi-sunyi keduanya. Jadi ghirah itu cemburu itu iman. Bila orang telah ibu-ibu kah, nang laki kah, nang bini kah, siapakah
harus ada kita tuh nang cemburu tuh, cuma jangan juga pang cemburu buta jurang. Bila ada orang duduk di rumah pukuli. Seorang tulak mana nih Sungai Danau misalnya lah, ada orang duduk kan bini kita memandiri nih, bini kita di memandiri pun bini kita bakal rodong badastar juainya datang langsung ngabisin apang angin menimbak lawan lelaki yang memandiri tadi itu pungul ikan mati kawan. Enak aja nabi ini apa ini orang besaruan. Orang besaruan duduk di sini, lain duduk di kamar. Pas orang buka rumah, ya kalau ada laki yang duduk di kamar baju lapis warna lagi, nang bini baju tali sahalai warna lagi, itu kita wajar aja itu cemburu ya kalau itu tangkapi orangnya ke bapaan ini, nah itu wajar aja nang kayak itu. Tapi orang duduk di luar aja, nah tuh hitungan cemburu buta ngarannya. Nang bini kita juga ya kalau di belakang sini ada habang bekas gincu, laki nih mau ujik baca tapas ya Allah, was pian bilang macam-macam abahnya ya, aku bilang aku paget tuh bang pian ya. Macam laki kenapa gak memaget ampun langsung laki menjapai asap paget pada hulu sudah. Bini bersuara macam mau tatak rupang jadi gini. Astagfirullah ala ada apa masih jalan. Napa garang tuh na baju tuh nah siapa pulang mencium pian jar. Lihat nih habang pas gincu jar. Ini itu orang mau ujik ngarannya. Bibinian tuh jetak anu ya lo rupanya tuh ujiknya laju. Tuh biasanya tak kasih nih lo nah. Macam-macam aja tuh ditetakuni aja dulu. Nah, cuma harus ada. Cemburu harus ada. Itu tanda orang beriman. Sedangkan miza itu bahasa kitanya yakni masuk seorang laki-laki kepada istrinya kemudian bersunyi-sunyi keduanya, artinya ya tadi berduaan nyatakan zamannya aja cari siapa pian bini pian adakah ada aku anak ada nang dipandirakan itu tuh masuk ya kamar masuk ya tuh bini berabah di kamar datangi hapiannya di kamar tuh nang berabah nang laki tuh laki sudah bungol nang laki ngarannya nah itu ngarannya miza itu minan nifak aja nabi munafik seperti itu tuh. Kalau perlu kita jangan dianu dulu ya pian tunggu dulu pian lah bini ulun baju lagi nah harus baju langsung tempat aja ulun ya cil ya jenang bini mana belum baju lagi langsung masuk nah nang laki wajib tuh manahan tuh jaka kita pian dulu hadangi dulu lah ulun mah yawakan cuma kadang-kadang kita tuh lah munang lawan tetangga ya kalau lawan patuhan sudah patuhan seorang tuh kadang-kadang kan kita pakai lagi assalamualaikum tuh sudah langsung masuk pas benar langsung jalan dapur pulang cil ya dikira di luar hanya diduduk di kamar sudah duduk di dapur sudah makanlah aja nggak nasi seorang sih deh. Nah jadi bini aku belum berbaju lagi ya mah biasa bang jangan ada baju haib kan ya nah jadi harus ada sedikit-dikit tuh nang ghirah tuh. Dan itu termasuk iman. Maka apabila seorang suami membiarkan istrinya bersunyi-sunyi dengan laki-laki lain sehingga menimbulkan fitnah. Nah, fitnah itu artinya ini bisa terjadi fitnah. Ya, maka perbuatan seperti itu sangatlah dicela oleh syara. Maka inilah yang disebut dengan dayus, artinya seorang yang ridho dan ikrar kepada istrinya yang berbuat keji. Sama aja melihat bini seorang misalnya dibawa orang atau misalnya melihat ini berdayuan pinanya bersusuapan nasi reunian ya kalau reunian kita tuh kadang-kadang itu reuni itu berbahaya juga tahu lah cuk tuh bisa cinlok atau CLBK cinta lama bersemi kembali yang lah bahaya reuni nang SMA reuni nang sudah pian kawinan sudah beranak nih kita SMP tak kumpulan nih hari raya nih lah aja maka seorang pacar seorang nang datang tuh bahari nah bini seorang kan tahirannya lagi hilang bang orangnya nang handangnya bahaya nih tuh ayo kita kadang-kadang nang ngaran begegayaan kawan ya Allah jam cuk jujuman umay kamu ini aja bersuapan nang binang laki makam ya mau ngilar nang lagi nih jangan juga mun sudah orang babini nih lah
mun orang sudah bebini belaki sudah kita aja kada kayak orang kada lain lagi kada kayak bujangan Jepang yang kalah lain kayak kita bujangan misalnya nang mau ikam nang ini mau aja betul tunjulan ya behendong di bahu ini ada lakinya sudah kayak kawan tadi behendong di bahu bini seorang kayak bahari masih nak ingat lah bahari kalau kita di Sanawiyah lah aja aku mandong ikam na berabah aku dipaha ikam di berabah sekalinya sila laki nang datang nang ini di paha bininya nang laki ada oh tawak laki lawan hintalu tambuk waranya teplok dia nah bingat ikam nih lakinya tahu lah ya itu boleh itu wajar seperti itu ya nah ya mudahnya tak harus ada kita jangan juga sembarangan nang ada pang kisah kajian-kajian reunian buka puasa kadang-kadang sama-sama jadi nang binian ada deh menyuapi lawan nang lawan laki orang nang binian ini menyuapi lawan jangan bahari bersuapan mudah bergaya pas sudah bebini anak 3 anak 2 sudah masih hayang nang itu bersuapan nang kada boleh juga gitu nang itu tuh ingat juga nanti harus ada nang pengaruhnya girah harus ada nah apalagi membiarakan baduduaan dari ujar ulama bukan hanya nang apa tuh azan sudah ujar ulama bukan hanya bini aja laki kayak itu juga laki nih bawiaan ya lah bawiaan pesan sayangan halo jangan aja di situ ngaran Udin di HP ngarannya padahal Dina yang lah misalnya nih nah siapa nih Udin ya bila siang Udin bila malam Dina yang lah bila jadi itu sinang bini nih wajar aja menagur laki wabahnya aku ini siapa garang kada cukup kalau lagi anak napa garang anak nang gaya napa pian jar ujar nang bini nih udah tuha sudah pian sini udah jadi kai-kai sudah ini masih aja lanji masih aja macam-macam oh lanji lah biasa amunta itu lanji itu ya tadi 7 aja masih padahal apa lagi dijapai kan rabah kalau bapak apa jual lagi misalnya tuh nah jadi lalu bini curiga nih boleh aja nang kayak itu tuh boleh aja nah. Anak ya kalau anak kita nih wah ini nih cil ya siapa ikam ulun ya nang kawannya sekelas jar misalnya nama malam ini nak membawa anak pian ini malam tahun baru nih bahaya nih malam tahun baru yang kalau minjam anak pian cilai aja ini jangan mau hendak juga sama-sama kami bermasakan di gunung ya misalnya dan di sini aja kami masakan sama ham juga itu berpanggangan di hadapan rumah aja sebab ya tadi kita mengizinakan anak kita dibawa orang ya kalau macam-macam ya tadi kalau kok inya berniat napanya menangaran berdua tuh pian binian lawan lakian nang kaya bensin lawan api nang kaya bensin lawan api artinya mendilap tuh bang sudah kalau misalnya aku tahan aja kalau apa belum tentu lagi nyahantu nang itu syaitan yang ini macam-macam jadi hati-hati kita telah anak kita mungkin ada juga sudah pina beisian umurnya cukup juga sudah 18k 19k misalnya diambili tahu sudah bismillahirrahmanirrahim aja sudah kawinakan aja. Kenapa ya? Supaya kita kada berdosa lagi. Sebab pun kita kada kawinakan, pastinya berbuat dosa. Kita tak umpat dua dapat dosa. Bukan kita semuanya dosanya, kita tak dapat dosa juga nang kayak itu. Nah, jadi itu ngarannya adalah girah, cemburu. Harus ada kita itu nang kada menerima bahwasanya kemungkaran ada di hadapan mata kita. Kemudian sambungannya sabda Nabi, wallahu alam bissawab. Sudah ada pengarnya azan sudah dipinanya ya Allah. Mudah-mudahan ada barakat, ada manfaat, mudah-mudahan iman kita terus dikuatkan oleh Allah Ta'ala, istiqamah kita dikuatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mudah-mudahan barataan selamat dunia, selamat akhirat, amin ya rabbal alamin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala